Soğuk kış günlerinde içinizi ısıtacak bir haber var sırada. Salep. İşte tam kıvamında lezzetli mi lezzetli bir salepin sırrı ve faydaları. Dışarıda yağmur yağıyor. Siz ne yapıyorsunuz? Salep içiyoruz. Kışın daha güzel oluyor. Çok severek içiyoruz zaten. Hava buz gibi üşüten, hatta titreten soğuklar iyice yüzünü gösterdi. Bu tür havalarda iç ısıtan bir içeceğe ihtiyaç duyuyor insan ve o içeceklerin başında da işte mis gibi kokusuyla sıcacık salep geliyor. Kalben yapıyoruz, içten yapıyoruz, severek yapıyoruz. Çok lezzetli, iç ısıtıyor. Bu havalarda süper oluyor. Salep'in birçok da faydası var. Bir kere en başta bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Öksürüğe, bronşite çok iyi geliyor ve lezzetli mi lezzetli tadıyla da aynı zamanda tok tutuyor. Tarçınsı olmaz. Tabii bunun yanında isteyene zencefil katıyoruz. Sağlık açısından da zencefil faydalı. Salep şimdilerde her markette hazır olarak satılıyor. Hazır salep dediğimiz zaman çoğunlukla nişasta oluyor, süt tozu oluyor ve bunlar birebir orijinal salep olmuyor. Ama ben hazır salep içmek istemiyorum çünkü içinde ne olduğunu bilmiyorum. Kendi salepimi evde yapmak istiyorum diyorsanız işte malzemeler ve işte işin sırrı. 5 kişilik bir aileye 1 kilogram tam yağlı sütümüzü döküyoruz. 3 kaşık şeker katıyoruz. Önce sütümüzü kaynatacağız. Şu an sütümüz kaynadı. 15 gram salepimizi döküyoruz sütümüze. Dibi tutmasın diye karıştıracağız. Sarı bakır kazanlarımıza döküyoruz. Özelliği şöyle, şunun etrafında sıcak buhar suyuyla yoğunlaşarak kaynıyor. Kaynadıkça demini alıyor, demini aldıkça daha lezzetleniyor. İşte dumanı üstünde mis gibi kokan salepimiz hazır. Herkese afiyet olsun.